Moni ndine Jack nde ndikadayanganabe zama experiment ndineyo kuti ndikadali mu season ya ma experiment nde ndinayangana experiment ina yoti mupanga jaji nokha inuyo mene mukuganizira kuti mungazione mwantondo wanjeti. For example, pali zinthu ngati anthu amene amadwala mtima, matenda asirias mtima eti ma heart failure chani amapezeka kuti amatha kulandira transplant, amatha kulandira mtima wa munthu wina. Kumakhala anthu ma donors, ma organ donors, monga wina aliyesa akhoza osankha kunena kuti ineyo ngazafa ndofuna ziwalo zanga muzapereke kwa munthu wina amene akudwala kwambiri afunika chiwalo cha nyuwani. Nde amatha kuwika pa list ya organ donor kuti ngati uzapezeke kuti kaya wachita ngozi wasala pang'ono kufa, akudziwa kunena kuti suchira, amatha kuchosa mwina mtima akampatsa munthu wina amene akudwala mtima woti akufunika mtima. Ndi mmene amapangira pena kaya ndi liver chiwindi chimene amapanga ma transplant. Plus iso mukuziwa so kidney, makidney ndi amene anthu amatani amapasidwa kwambiri pa dziko pano. Koma kuti zonsezi zifike popangika kuti zinayambika bwanji, pali ma science ake odabwitsa ena opsa pang'ono. Munthu uyu wa ku Russia kapena neyo nthawi imene yankaicha Soviet Union, dzina lake Vladimir Demikov, ndi scientist oti ena mamutchula kuti genius, ena mamutchula kuti ndi mad scientist, kuti mutu wake sumagwira ntchito. Iyeyu ndi amene analolimbikira kwambiri amakonda kuyang'ana kuti kodi matenda enawa tingathe kukonza bwanji kunena kuti athandize anthu. Monga ngati liver ikuonongeka, chiwindi chicha palibe chimene ungapange ngati yaonongeka basi anthu amatha kutani kumwalira nazo. Ndi ankafuna kupeza njira yonena kuti kodi sitingatenge zinthu olongo zinyama kutenga kuchita transplant chabwinobwino chiwindi nkuyika mwa munthu. Ndi amapanga ma experiment ngati amene mu science yake kuti kodi tingatani kuti tizithandiza anthu. Nde iyeyu anali munthu magulu a anthu oyambirira kupanga heart transplant, kunena kuti mpaka nayi kumayika kuchosa mtima mwa munthu wina oti akufa nkuyika mwa munthu wina oti akudwala kwambiri. Komanso anapangitsa zinthu kuti masiku ano kuli artificial heart, mitima yoti siyeni ya fake, koma imatha kugwira ntchito mwa munthu kwa nthawi. Kuti mtima wake sogwira ntchito amuyika mtima wa artificial ucha, kaya amagwiritsa ntchito mtima wa artificial pa nthawi imene akumpanga operate kuti china chake chizikhala kuti mtima uzigunda basi, magazi azizungulirabe. Pali ma science ambirimbiri otero, koma kuti zifike poyambika choncho magulu ake amene anayambitsa ndi achina Vladimir, ndi amapanga ma experiment osiyana-siyana. Ndi atakwanitsa za mtimaso ndi liver, anaorganiza zopanga experiment ya nyuwani, head transplant. Afuna kuona ngati angachose mutu pa chinyama china kuyika pa chinyama china nkuona kunena kuti zikugwira ntchito. Ndi chinyama chake anasankha galu. Ndi anatenga galu awiri, wina wamkulu kenaka galu kakang'ono kapapi. Anadula mutu ya galu wang'onoyo bwinobwino surgically mu labu, kupanga zonena kuti asafe galuja, kuyika ikaziya zonena kuti akachoka mtsempha uwu kuulumikiza ndi mtsempha wina mwa galu wankulu, kuchosa mtsempha wina kuulumikiza nsanga kunena kuti osasiya nthawi yonena kuti kaya ataye magazi kapena atani. Anapezeka kuti anamulumikiza mutu wa galu mmodzi kumuyika ngati pa khosi chonchi pa phewa pa galu wina wankulu. Nkupeza kuti galu onse aja anali moyo. Galu uja nkukhala wa mitu iwiri, koma vuto ake ngasi galu wankulu uja amaona ngati china chakecho amamuona kuti pali galu wina mutu wa galu wina, ndi amamusoyesa mtendere, ndi amadzikhalira kudzikuntha kufuna kumusasapo kuti achokepo agwe. Ndi wang'ono uja pa mutu wake wang'onoyo amati amakwiyaso nayenso amamuluma wankuluyu kuti tasiya kundigwedeza. Komanso akamadya wankulu uja amadya bwinobwino zakudya zimalowa m'mimba mwake, pamene wang'ono uja akati amwe madzi aja amangotayikira pansi nangasi iye alibe mimba, wangokhala mutu wokha kuti ammatirira, ammangirira, amulumikiza pa galu winayo. Galu wina anafa within 6 days. Anabwereza experiment imeneyo ka 20, ndi mungazali ka 20 means galu 40. Nangasi awiri mmoza mphatike wina mphatike, koma samachita survive nthawi yayitali agalu ajayi. Mpaka na anthu ena anayamba kuwukira kuti izi zindikhaza kwambiri chifukwa chani wopanga izi. Ndi anthu ena anamutcha kuti ndi mad scientist, kuti chimene chimene wapanga njani. Koma iye amafuna kuona kuti mene zikupangikiramo kuti galu akuchita survive mpaka na masiku, one kuti wamuchosa mutu wamuyika yapa, wachita survive kwa masiku, ndiye kuti ziwalo zina zikugwira ntchito.
ndikufuna kuona kuti kodi ziwalodzo ndikuti kudzitenga kudzika pa munthu kapena kudzika kudzira transplant chonchi chikhozabe kugwira ntchito koma chomwe chomwe chimakanika so kwambiri chinayi choti aliyese ziwalo zake olo ma liver transplant omweyo ambiri ola akhale achita match kunena kuti chiwendi chako chachita fero koma chikuchita match ndi cha munthu wina kumugwiritsa ntchito ngati donor akachika chiwendi chicha mwa munthu wina uchi thupi lake limatha kukana nkupanga react nkudwala kwambiri mpaka naso kufa chifukwa chati wayikidwa chiwendi cha munthu wina kuchikana kuti si thupi langa eti ndi agalu aso ambiri amapanga choncho matupi agalu ena acha amakana ndi pamapangika ma reaction osadziwika bwino kuti mpaka na zimakanika ndi anapezeka kuti anakhala moyo scientist amene Vladimir mpaka na anakufa na zaka 82 ndi munthu oti ndi author wa zinthu zambiri medical science zinthu zambiri zone zimagwiritsidwa ntchito panopo mchipatala anayambisa ndi yeyo koma ma methods yake yena kufufuza kwake kwina kunali kodabwisa koopsa ngati kutiko ngati ukoko nde imene ndi experiment ina yosintha mitu moti iye atakanika atazisiya anthu ena sana zisiye pompo paja sipalephera ena oti iye ife tipitiriza tiona pamene iye walakwitsa ena anayamba kuziyeseraso zomwezo pa anyani koma imene ndi nkhani ina yatunthu zolinga nzotani kapena kuti afuna kuchita achieve chani koma nthawi zambiri zimakhala zonena kuti ndi medicine ngakhale ziyambi zake zizikhala zabwino imene ndi experiment ina ya the mad scientist the two-headed dogs zikomo kwambiri